Dibuat gerakannya dulu ya. Kita bahasa Indonesia dulu. Aku cinta Yesus, oke? Aku cinta dalam, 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 sungguh kurang kencang. Dalam, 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 sungguh cintaku dalam, sungguh dalam, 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 sungguh cintaku dalam, sungguh dalam, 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 bahasa Inggris, I love you, Jesus. I love you, Jesus. Deep down in my heart, I love you, Jesus. Deep down in my heart. Talk about deep, deep down, down. Deep down in my heart. Talk about deep, deep down, down. Deep down in my heart. Oke, adik-adik, kita mau mendengarkan orang tua kita dulu, tapi pakai bahasa Simalungun. Kita tantangin yuk. Bagi orang tua kami, semuanya boleh bantu kami bangkit berdiri. Kita nyanyikan lagu ini sama-sama pakai bahasa Simalungun. Boleh bangkit berdiri orang tua kami? Ya, terima kasih. Semuanya jemaat Tuhan boleh bangkit berdiri. Kita dengar suara orang tua kita ya. Hu, ha, ho, ni Ham, bagas, bagas, bagas tumang. Hu, ha, ho, ni Ham, bagas, bagas, bagas tumang. Holongku bagas tumang. Bagas, bagas, bagas tum. Kurang kencang. Ya, tepuk tangan adik-adik buat orang tua kita. Ya, semuanya orang tua kami boleh duduk kembali. Oke. Oke, adik-adik, siapa di sini sudah bersukacita mendengarkan lagu tadi? Oke, adik-adik, buat orang tua kami juga, karena ini pesta sekolah minggu, jadi hari ini yang bertugas adalah seksi sekolah minggu, tapi adik-adik, selama ibadah ini nanti masih ada suara Kak Magda, Kak Mega, itu suara siapa ya? Tepuk diam. Kita dengar, ini suara siapa ya sebenarnya ya? Tepuk diam. Adik-adik tahu nggak suara air terjun gimana? Iya. Nanti kalau Kak Yuran bilang air terjun berarti semua? Oke. Air terjun. Oke. Humbani orang tua nami, sonai homa hasoman na maposo, terima kasih sudah boleh bergabung dengan seksi sekolah minggu untuk perayaan hari ulang tahun sekolah minggu keberapa, adik-adik? 57. Tapi di sini kami boleh menyampaikan beberapa hal. Jadi, ini berlaku bukan hanya untuk sekolah minggu atau untuk remaja atau batuta atau kelas kecil. Jadi ini berlaku untuk seluruh jemaat Tuhan yang hadir di sini, baik orang tua kami, baik opung kami, baik hasoman kami na maposo. Jadi nanti di akhir ibadah kita ada kuis, Bapa Inang, sonai homa age opung. Jadi kuis ini boleh kita sampaikan kisi-kisinya sedikit. Jadi humbani orang tua nami na boi mengikuti ibadah, janah adong i tongah-tongah ibadahta pertanyaan, nanti boleh disimak dari awal sampai akhir ibadah. Jadi ada kuis dan berlaku untuk seluruh jemaat Tuhan. Adik-adik. Hadir. Siapa tadi mau ke gereja ini dibanguni orang tua? Kelas kecil masih dibanguni orang tua? Pakai alarm. Kelas Batuta suaranya di mana? Shalom kelas Batuta. Kok kelas remaja yang menjawab? Hanya kelas Batuta. Shalom adik-adik Batuta. Coba. Semangat sekali adik-adik Batuta. Coba dilihat dulu kiri kanannya. Ada temannya yang belum datang? Hah? Adik-adik nanti bernyanyi, teman yang di sampingnya sudah datang belum? Coba dilihat dulu. Sudah? Sudah? Oke, untuk kelas kecil. Selamat hari Minggu kelas kecil. Oke, Kak Yunan mau absen dulu nih. Kira-kira coba dilihat kiri kanannya dulu. Oke. Siapa temannya yang belum hadir hari ini? Siapa? Marcel. Kelas kecil dulu. Kelas kecil. Siapa temannya yang belum datang? Ya, Gerald. Oke, jadi kita tunggu teman-temannya. Kalau kelas besar, shalom kelas besar. Wow, karena sudah abang-abang dan kakak-kakak suaranya lebih kencang ya. Oke, kelas besar, coba dilihat kiri kanannya dulu. Ya, berikan senyum yang indah. Ada tidak teman kalian yang belum hadir hari ini? Sudah hadir semua? Sudah? Puji Tuhan. Karena kelas besar sudah hadir semua, tepuk tangan dulu dong untuk kelas besar. Yeay. Oke, ini kakak-kakak yang paling dewasa di kelas sekolah minggu. Kelas remaja mana suaranya? Selamat hari Minggu kelas besar. Eh, Kak Yunan salah. Tadi kan kelas besar, sekarang kelas remaja dong. Oh, berarti adik-adik nggak fokus. Selamat hari Minggu kelas remaja. Cek, cek. Oke, ada sukacita? Cek, cek, masuk nggak? Cek. Oke, cek. Sukacita yang luar biasa ya. Coba Kak Yunan mau menyapa dulu semua adik-adik sekolah minggu. Ada sukacita? Cek, cek. Oke, karena kita sudah tiba, cek, cek, kita akan memulai ibadah kita. Tadi bagaimana suara air terjun? Cek, cek, cek. Bagaimana suara air terjun? Oke. Cek. Kita akan mulai ibadah kita. Semua adik-adik boleh tertib. Setuju? Oke. Cek, satu, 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 dua, tiga. Tes. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu bani Bapa, Inang pakon na maposo. Juga untuk adik-adik kami sekolah minggu, shalom. Oke, ya, puji Tuhan. Selamat datang ma hubanta, terlebih hubani nasiam na on pertama kali markebaktian i GKPS Cililitan. Model kebaktianta minggu on ai ma ibaen do acara khusus sadalan bani Minggu Pentakosta, parroh ni Tonduy Na Pansing pakon ulang tahun seksi sekolah minggu na pa-57 tahun on. Na melayani banta sadari on ai ma ganup guru-guru sekolah minggu. Tema GKPS hasadaon pakon pangindoan ni na marbuah. Subtema lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan, halani domma ipilih janah itetapkon hita laho marbuah. Ipangindo hubanta ase handphone boi inonaktifkon tene ase homi kebaktianta. Terima kasih. Sihol ma pukahononta kebaktianta, ibere hubanta panorang untuk saat teduh. Mandoding ma hita, Walking with Jesus, Walking Every Day. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking with Jesus alone. Jalan serta Yesus, jalan serta-Nya setiap hari. Jalan serta Yesus, serta Yesus selamanya. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, jalan serta-Nya setiap hari. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, serta Yesus selamanya. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking with Jesus alone. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tonduy ni Tuhan Jahowa do na sogop bangku, ai domma iminaki Jahowa ahu, laho mangambilankon ambilan na madear bani halak na madoyuk. Isuruh do ahu pauli-ulihon, ase targoran sidea hayu hapintoran, na sinuan ni Jahowa. Sangap do Ham marolob-olob ahu mamuji Ham, o Naibata, sangap do Ham. Puji ma Jahowa, ale sagala na marhosa. Pasangap ma Tuhan in bani hotak hapansingonni. Ia do na pajongjongkon kuria in, gabe sondang bani tanoh on. Puji ma Naibata ibagas hagogohon ni Tondi Sipanramoti in. Na mambuha pamangan laho manaksihon hasintonganni in. Tonduy in do na gabe hagogohon ni ganup halak na porsaya. Tonduy Napansing na manramotkon goluh ni kuria in. Marolop-olop Ham mamuji Ham, o Naibata, sangap do Ham. Marolop-olop Ham mamuji Ham, o Naibata, sangap do Ham. Ijon do hanami nuan ale Tuhan, inang, naposo pakon sikolah minggu, idompakkon hanami do uhurnami hu Bamu. Sihol saksihononnami do kuasaMu in marhitei Tonduy na mamambai hanami bani pamujion na sintong dompak Ham. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham ale Tuhan Naibata Bapanami, gok ibagas puji-pujian do uhurnami mandompakkon Ham bani pesta pardingatan parroh ni Tonduy Napansing on. Ipajongjong Ham do kuriaMu i tanoh on na gabe tanda ni harajaonMu, na totap jongjong toguh marayak parrohMu in. Riap do hanami nuan bani panorangon mamestahon pesta sikolah minggu GKPS. Pasahapkon Ham ma tongtong kuasa ni TonduyMu in hubannami, ase mardalan ibagas rosuhMu ma tongtong goluhnami. Marhitei on ai, lang marhabiaran hanami mandompakkon gilumbang ni dunia na bajan, tapi totap manggoluh ibagas gogoh ampa pangarapon hu Bamu. Marsangap anjaha marmulia ma Ham Tuhan i tongah-tongah ni kuriaMu. Roh hanami hu Bamu marhitei Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Mega hanami mandoding ijin, rapkon hasoman ma buei ijin. Mandoding ma hita Haleluya nomor 195, bait 1 pakon bait 2. Sanggah mandoding bait 2, jongjong ma kuria. Sai hupasangap tongtong ari on, bai goluhkon, bai goluhkon, ai sai martumpu hanami tongtong i rumah on, i rumah on, sonang do uhur marlajar ijon. Gok do ambilan tangaron ijon, nipho mandoding sai tamba tongtong, mega awon, mega awon. Seng dong molmolan uhurhu ijin, sonang ijin, sonang ijin. Ai sai hurangan tongtong pinggolhi, sanggah ijin, sanggah ijin. Mega hanami mandoding ijin, rapkon hasoman ma buei ijin. Sai tong hudingat Tuhanku ijin, parholong in, parholong in. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta. Ham ale Tuhan parholong ni atei banggal, roh do hanami nuan hu lobei-lobeiMu mansopotkon dosanami na banggal in. Ai lang talup namin hanami mandompakkon Ham halani buei ni dosanami. Ipindo Ham do bannami, ase bujur anjaha sipangihut hanami bani langkah-Mu. Tapi hotop do itadingkon hanami dalan hasintongan in, janah sura-surami do ipasatongon hanami. Gati do lang tubuh uhur biar bannami mandompakkon Ham, lasei janah lolei hanami mandalankon haparsuruh-Mu. Domma itodo Ham hanami gabe parhitean-Mu, pataridahkon goluh na madear marhitei parsahap age pangabak. Lang ope idalankon hanami in humbani bulat ni uhurnami. Ham ale Tuhan, idop ma uhur-Mu bannami pardousa on. Buei do hahurangan nami samah hanami, lape ope ipataridahkon hanami goluh na sari ampa holong dompak hasoman nami. Buei do hahurangan niombah nami, niombah hubani orang tuani, sonai age orang tua hubani niombahni. Bani goluh nami i tongah-tongah ni masyarakat pe, lape ope sipujion hanami, gati ope sitonggor jumbak hanami dompak hasoman. Lape boi hanami pataridahkon goluh na igoki Tonduy in, gatinan ope mangalai humbannami, iboan hanami goluh nami. Ham ale Tuhan, idop ma uhur-Mu bannami pardousa on. Ham ale Tuhan, pabayu Ham ma goluh nami, ase talup hanami i lobei-lobei-Mu. Baen Ham ma hanami gabe niombah na tongtong tangi hu Bamu, sonai age na matoras nami. Pargogohi Ham ma hanami marlawan kuasa ni dousa, ase gabe sipangihut na bujur hanami bani ganup sura-sura-Mu. Pargogohi Ham ma hanami Tuhan, ase tongtong gabe dalan ni pasu-pasu-Mu hanami hubani niombah nami. Kuasa-Mu na manggoki hagoluh nami, ase tongtong hanami gabe siusihan bani keluarga nami. Ham ale Tuhan, idop ma uhur-Mu bannami pardousa on. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ai mosor pe sagala dolog, anjaha dugur sagala buntu-buntu, tapi idop ni uhurhu seng anjai mosor humbam, anjaha padan pardamean na humbangku seng anjai morot, nini Jahowa na maridop ni uhur bam. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapan ma bani Naibata i babou. Amen. Isasap dousangkin, ipatalar do dalankin, janah iungkab uhurhin. Mandoding ma hita Haleluya nomor 341, bait 2 pakon bait 4. Sanggah mandodingkon bait 4, jongjong ma kuria. Sai huondoskon ma nuan ge dirihon Bamu Tuhan, pandilo-Mu hubaku on, sai hubalosi do tongtong. Tuhankin, Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh ni sitarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, mulak manggoluh bani matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na sitarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, partuturan dasar na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan dosa, bani papuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah-dokahni. Amin. Sai ajari Ham tongtong, sai sogopi Ham ma hanami manangihon hata-Mu. Mandoding ma hita Haleluya nomor 87, bait 1 pakon bait 2. Sonari masuki hita ma acara khusus bani acara pesta ulang tahun seksi sekolah minggu. Na parlobei ai ma manaksihon video tonah pimpinan Sinode GKPS. Horas. Selamat Pentakosta ma hubanta haganupan. Ibagas kuasa pakon gogoh ni Tonduy Napansing, na mambere gogoh hubanta laho marsaksi pakon mangidangi, ipadas hanami tonah bani Minggu Pentakosta pakon Pesta Seksi Sekolah Minggu GKPS tahun 2025. Bani na dob itanda hita haluahon marhitei Kristus, janah matoras hita ibagas haporsayaon hubani Tuhan, ipasirsir Tonduy Napansing do homa hubanta marsada-sada bagei ni sibere-bere partonduyon. Tiba sibere-bere partonduyon in ma, hita boi marsaksi pakon mangidangi masyarakat pe. Halani ai, ramotkon hita ma sibere-bere ni Tonduy Napansing in, anjaha pakeihon hita ma in ibagas na dear. Marhitei Tonduy Napansing, ipasada do hita bani parsaoran banggal in, in ma parsaoran ni halak na porsaya. Ibagas parsaoran in, ibobai do hita, ase marparlahou domu hubani harosuh ni Naibata. Halani ai, marhitei kuasa pakon gogoh na humbani Tonduy Napansing, sirsir ma hita mangkatahon, paboa seng ahu be ompungan ni ahu, tapi Kristus do simada ahu. Anjaha Tonduy Napansing do na mambobai ahu laho mangkargahon hasoman mangkargahon ahu. Selamat Minggu Pesta Sikolah Minggu GKPS ma homa ipadas hanami hubani haganup pengurus seksi sekolah minggu, guru-guru sekolah minggu pakon haganup anak sekolah minggu GKPS. Minggu Pesta Seksi Sekolah Minggu GKPS na ipasada pakon Minggu Pentakosta ipungkah hita i GKPS humbani tahun 1977. Dob honsi isahkon bani Sinode Bolon GKPS tahun 1976. Humbani mungkah lang sijengesan hubani sekolah minggu GKPS. Halani ai, sirsir ma hita mendukung pelayanan na tang sidearan hubani seksi sekolah minggunta. Marhitei Minggu Pesta Seksi Sekolah Minggu GKPS, ipabotohkon hita do homa hubani haganup anak sekolah minggu GKPS, paboa sidea ai ma pagori na totap i GKPS. Domu hujin, ase bobai hita ma haganup anak sekolah minggu GKPS, laho mananda Kristus pakon kuasa ni Tonduy Napansing. Pitah marhitei kuasa ni Tuhan Jesus pakon gogoh na humbani Tonduy Napansing do boi ipasirsir hita sidea mandalani pargoluhan na dear, ase gabe niombah harosuh ni Tuhan, kuria pakon masyarakat. Sonai ma ipadas hanami tonah on. Sai totap ma pataridahkon hita surung ni horja na madear bani haganup hasadaon pangidangionta, tanda ni na dob ipilih pakon itotapkon hita laho marbuah. Horas. Anak-anak sangatlah penting bagi Tuhan, karena Tuhan Yesus sayang kepada anak-anak. Anak-anak mempunyai tempat istimewa di hati Tuhan. Seperti Tuhan Yesus yang mengatakan, "Barang siapa merendahkan diri dan menjadi seperti anak kecil ini, dialah yang terbesar dalam kerajaan Allah." Ayo teman-teman, kita bertemu Tuhan Yesus. Ayo, aku mau bermain dengan Yesus. Aku mau digendong Yesus. Kalian mau ke mana? Bertemu dengan Yesus. Nggak boleh, nggak boleh, jangan ganggu. Janganlah menghalangi mereka. Biarkan anak-anak itu kepada-Ku. Sebab orang seperti inilah yang mempunyai kerajaan Allah. Hore, kita disayang Tuhan Yesus. Terima kasih, Tuhan Yesus. Tuhan Yesus sangat menyayangi adik-adik semuanya. Datanglah kepada Yesus lewat doa, baca Alkitab, nyanyian, mendengarkan firman Tuhan, dan rajin ke sekolah minggu. Tuhan Yesus selalu ada menyertai adik-adik semuanya. Kita anak sekolah minggu. Biarpun kita masih kecil, kita tetap berharga dan istimewa bagi Tuhan Yesus. Benar sekali itu, teman. Tuhan Yesus juga sangat mengasihi kita. Dia mengorbankan tubuh dan darahnya tercurah di kayu salib untuk menyelamatkan kita. Ya, ya, ya. Dia mengalahkan maut dengan kebangkitannya setelah 3 hari dan 40 hari lamanya dia di dunia ini untuk menyediakan tempat bagi kita. Bukan itu saja, teman. Tuhan Yesus juga berjanji menurunkan Roh Kudus untuk menuntun kita lebih dekat pada-Nya, yang biasa kita sebut hari Pentakosta, hari turunnya Roh Kudus. Wah, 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 itulah pentingnya kita rajin sekolah minggu dan membaca Alkitab. Karena guru sekolah minggu mengisahkan kita tentang semuanya dan kebenaran Yesus Kristus. Ya, setuju. Guru sekolah minggu the best. Kita juga diajari bahwa kita yang sudah menerima Roh Kudus adalah anak Tuhan Yesus dan kita juga bisa menjadi saksi bagi Yesus. Gimana sih menjadi saksi Tuhan Kristus? Ah, kamu ini, kamu pasti sering telat datang sekolah minggu ya? Atau kamu sering telat saat mengemukakan persembahan aja? Guru sekolah minggu mengajarkan kita untuk menjadi saksi Kristus lewat perkataan dan perbuatan. Tuhan Yesus idola kita, kita harus meneladaninya. Gimana sih caranya Tuhan Yesus turun dan bisa dilihat banyak orang? Roh Kudus itu turun dalam bentuk lidah api di atas kepala orang banyak. Sering gak hadir ibadah sekolah minggu, begini nih. Padahal guru sekolah minggu sudah mengajarkan itu juga loh. Ya, itu benar. Roh Kudus turun dalam wujud lidah api. Lihat, di kepala mereka ada lidah api. Terpujilah Tuhan dengan segala kemuliaan-Nya. Kami anak sekolah minggu siap menjadi saksi Kristus dengan tuntunan Roh Kudus. Refleksi Pesta Sekolah Minggu. Anak dan pohon apel. Ada seorang anak laki-laki yang senang bermain di pohon apel besar setiap hari. Anak itu sangat mencintai pohon apel itu. Demikian pula, pohon apel sangat mencintai anak kecil itu. Ia senang memanjatnya hingga ke puncak pohon, memakan buahnya, lalu tidur-tiduran di ketiduran rindang dedaunannya. Waktu terus bergulir, anak itu kini telah bertumbuh besar dan tak lagi bermain di pohon apel itu setiap hari. Suatu ketika, ia mendatangi pohon apel itu, wajahnya tampak sedih. "Ayo ke sini bermain dengan aku," pinta apel itu. "Aku bukan anak kecil yang bermain-main dengan pohon lagi," jawab anak itu. "Aku ingin punya mainan, tapi aku tak punya uang untuk membelinya." Pohon apel itu pun menyahut, "Maaf, aku tak punya uang. Tapi kamu boleh mengambil semua buah apelku dan menjualnya. Lalu kamu bisa dapat uang untuk membeli semua mainan kesukaanmu." Suatu hari, anak itu datang lagi. Pohon apel kelihatan melihat datangnya. "Ayo bermain-main denganku," kata pohon apel itu. "Aku tak punya waktu," jawab anak lelaki yang sudah dewasa itu. "Aku harus bekerja untuk keluargaku. Kami butuh rumah untuk tempat tinggal. Bisakah kau menolongku?" "Maaf, aku pun tak punya rumah. Tapi kamu boleh menebang semua dahan rantingku untuk membangun rumahmu kok," kata pohon apel itu. Setelah itu, anak lelaki itu lama tak melihat lagi. Pohon apel merasa kesepian, sedih. Pada suatu musim panas, anak lelaki itu menampakkan batang hidungnya lagi. Pohon apel bersukacita menyambutnya. "Ayo bermain denganku lagi," kata pohon apel yang sudah jarang berbuah dan kekurangan dahan. "Aku sedih," kata anak lelaki yang kini telah menua. "Aku sudah tua dan ingin hidup tenang. Aku ingin pergi berlibur dan berlayar saja. Maukah kau memberiku sebuah kapal pesiar?" "Maaf, aku tak punya kapal, tapi kau boleh memotong batang tubuhku dan menggunakannya untuk membuat kapal yang kau mau. Pergilah berlayar dan bersenang-senanglah." Ia lalu pergi berlayar dan lama tak kunjung menemui si pohon apel tersebut. Setelah bertahun-tahun, anak lelaki datang lagi. "Maaf," kata pohon apel itu, "aku sudah tak memiliki buah apel untukmu lagi. Tak apa, aku pun sudah tak memiliki gigi untuk menggigit buah pohon apelmu," jawab anak lelaki yang sudah tua. "Aku juga tak punya batang dahan yang bisa kau panjat," kata pohon apel. "Sekarang aku sudah terlalu tua untuk itu," jawab anak. "Aku tak punya apa-apa lagi yang bisa kau berikan kepadamu. Yang tersisa hanyalah akar-akarku yang sudah tua dan sekarat," kata pohon apel itu sambil bersedih menitikkan air mata. "Aku tak memerlukan apa-apa lagi," kata lelaki yang tua itu. "Aku hanya membutuhkan tempat untuk beristirahat, berteduh. Aku sangat lelah sekian lama meninggalkanmu." "Oh, bagus sekali kalau begitu. Tahukah kau, akar-akar pohon dan tua adalah tempat terbaik untuk membaring dan beristirahat. Marilah berbaring di pelukan akar-akarku dan beristirahatlah dengan tenang." Anak lelaki yang kini berusia senja itu berbaring di pelukan akar-akar pohon. Pohon apel sangat gembira dan tersenyum sambil meneteskan air mata kebahagiaannya. Motivasi yang benar untuk membina relasi dengan orang tua hendaknya dialasi dengan motivasi yang benar, yaitu kasih kepada Tuhan dan kasih kepada orang tua. Kasih kepada Tuhan sebagai dasar ketaatan pada perintah Tuhan untuk mengasihi orang tua. Hormatilah ayahmu dan ibumu, supaya lanjut umurmu di tanah yang diberikan Tuhan Allahmu kepadamu. Anggo seng Jahowa na pauli rumah, soya-soya do sipanukang ni in. Anggo seng Jahowa na manramotkon huta, soya-soya do halak na manjaga. Gegira pe puho lang ondos bani Tuhan, soya-soya do na ipungkah ni in. Ge dok hape modom lang dong ibagas Tuhan, soya-soya do na ihorjahon in. Ondos ganupan bai sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pikiranmin, ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Gegira pe puho lang ondos bani Tuhan, soya-soya do na ipungkah ni in. Ge dok hape modom lang dong ibagas Tuhan, soya-soya do na ihorjahon in. Ondos ganupan bai sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pikiranmin, ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Sai marondos ma hita ganup. Luar biasa. Sukacita. Batuta, batuta, cinta, kuasa, kuasa remaja. Kita sama-sama Tuhan melalui bacaan kitab, firman Tuhan kita. Melalui bacaan kitab, firman Tuhan kepada kita, Alkitab sama firman Tuhan. Baca firman, baca kitab. Persembahan dan aktivitas dan bernyanyi. Lima, hormati orang tuamu supaya panjang umurnya. Tujuh, jangan berzina. Delapan, jangan mencuri. Apa kita telah jangan mencuri. Tujuh sama delapan, jangan mencuri. Lima, sembilan. Hormatilah ayah dan ibumu supaya lanjut umurmu di tanah yang diberikan Tuhan Allahmu kepadamu. Saya, saya, sayang, aku sayang. Kok badannya besar, tapi aneh kakinya pendek. Yang pertama itu cara gurunya ngajar, dari kecil mungkin pengajarannya masih diawasin, kalau sekarang remaja udah beda lah. Kalau kecil kan pasti masih main-main gitu, tapi kalau remaja sekarang udah fokus ke ibadah. Waktu Natal ya pernah dapat hadiah. Aku pernah ikut mencari bakat, terus dapat hadiah. 57. 57. 57. Bisa bertemu dengan lebih banyak teman. Bisa memuji Tuhan, memberikan penampilan dan melaksanakan ibadah dan protokol. Selamat ulang tahun Sekolah Minggu yang ke-57. Selamat ulang tahun Sekolah Minggu yang ke-57. Selamat ulang tahun Sekolah Minggu ke-57. Semoga di ulang tahun yang ke-57 ini bisa lebih baik lagi, bisa memberikan pengajaran kepada mungkin yang mau naik tahap, memberi pengajarannya dengan lebih dewasa mungkin. Kakak dan abang sekolah minggu pelayanan lebih baik dan lebih bersemangat. Semoga kakak sekolah minggu semakin ganteng dan semakin cantik. Terima kasih, Kakak. Terima kasih, Kakak. Dadah. Dadah. Dadah, dadah. Ya, hubani nasiam PMJ nami, ase hasomani nasiam hanami i lobei on. Sonai age atap adong pokja tene, pokja pencarian dana, ase boi homa mangkasomani hanami ijon. Dear, salom Bapa Inang haganupan. Domma idah hita sonai penampilan ni niombahta anak sekolah minggu GKPS Cililitan bani pesta sekolah minggu sadari on. Jadi paima itorushon hanami parsahapan nami, bere hita lobei tepuk tangan na meriah hubani sekolah minggu pakon ni guru-guru sekolah minggu GKPS Cililitan. Ya, terima kasih. Na parlobei sihol hatahonon nami, tarima kasih hubani Tuhan, bani na boi marayahon ulang tahun seksi sekolah minggu hita bani sadari on, ai ma ulang tahun na pa-57 tahunkon. Malas uhurta, ipasu-pasu Tuhan do pertumbuhan ni niombahta das hubani panorang on, sonai ge pelayanan seksi sekolah minggu i GKPS secara keseluruhan. Bapa Inang hita haganupan, porlu ipatugah hanami na songon statistik ni anak sekolah minggu GKPS Cililitan, bani panorang on adong do niombahta sekitar 185 halak. Na 185 halak on ibagi ma per kelas untuk memaksimalkan pelayanan menjadi opat kelas. Kelas batuta, kelas kecil, kelas besar, pakon ni kelas remaja. Domu hujai Bapa Inang, domma idah hita nangkonai bagei do talenta na domma ibere Tuhanta hubani niombahta. Janah bani sepanjang pelayanan ni sekolah minggu, buei do idah hita itampilhon guru-guru sekolah minggu talenta-talenta ni niombahta. Adong na martalenta sebagai penyanyi, adong pemusik, pakon ni na legan na boi ididah hita ibere Tuhan i tongah-tongah ni anak sekolah minggu GKPS Cililitan. Domu hujai Bapa Inang, anggo ipardiatei hita, ruang kelas ni niombahta nangkonai na isobut hanami opat kelas, das bani panorang on butuh do ope sidea dukungan sarana dan prasarana untuk mengembangkan talenta-talenta na imiliki ni niombahta. Domu hujai tontu iarapkon kuria do, iarapkon seksi sekolah minggu hubanta haganupan pangurupionta na laho manumpaki kebutuhan dana bani pangidangion bani pelayanan i seksi sekolah minggu kuriata GKPS Cililitan. Piga-piga hal na boi isobut hanami, ninuhur nami kebutuhan sarana prasarana, ai ma pendingin ruangan berupa AC, dob konsi ai smart TV, pakon ni na legan na ibutuhkon dalam rangka pengembangan pelayanan ni seksi sekolah minggu GKPS Cililitan. Nah, bani programta tahun 2025 domma isepakati haganupan majelis, sonai ge kuria melalui rapat sinode, bani tahun 2025 siparayakonta ai ma bahat ni 130 juta bani pesta seksi sekolah minggu GKPS Cililitan. Na 130 juta on, 60% ma on sihol pakeon laho mendukung pelayanan ni seksi sekolah minggu. 40% ai ma na laho manumpaki kas kuria, domu hubani hadearon ni pelayanan i tongah-tongah ni GKPS Cililitan. Domu hujai Bapa Inang, domma ipasirsir pangurus sekolah minggu kuria on na songon formulir na sihol isionta, ase marsada ni uhur hita ninuhur nami na laho manumpaki pelayanan seksi sekolah minggu sonai ge kuriata GKPS Cililitan. Domu hujai ninuhur nami, pangindoan hanami hubani pimpinan majelis jemaat na laho manambahi hata na domma ipadas hanami bani panorang on. Ibere hanami panorang hubani pimpinan majelis jemaat. Horas ma banta haganupan. Salom. Untuk sekolah minggu, bisa nggak tepuk diam? Tepuk diam. Iya. Opung sebentar saja. Iya, terima kasih hubanta haganupan. Hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Lang pala be iulaki hanami nangkonai penjelasan ni pembimbing sekolah minggu. Na porlu sonari hita hubani niombah pemuda, bapa inang, on pesta sekolah minggu Pesta banta i kuria on domma mardalan dua hali, sada pesta ni inang, paduahon pesta ni sekolah minggu. Bapa inang ronsi na maposo, bagaimana kita mencapai, sonai do hita patumpuhon duit nongkan ai, 130 juta ai, 60 persen digunakan untuk kegiatan ni sekolah minggu. 40 persen kegiatan ni kuria on, ase boi lampu on hidup, ase dingin. Halani ai hita haganupan, domma ibagi nongkan formulir on. Dong huma amplop, ulang ge salah masuk holi hita, bani formulir on na dong tanda gunting ai, tanda gunting on ma holi isobek hita, janah sanggah manulis ai holi, ya, ulang lobei itulis ge sonari, holi siap martonggo baru ituliskon. Porini cash bani ham, anggo cash baen ham, tunai, lingkari tunai, baru lipatkan bani kertas na isobek nongkan ai. Dilipatkan, ulang ipamasuk hujon. Halani on, amplop on, ai ma untuk persembahan kantong putih. Persembahan kantong putih, warna putih, pamasuk hita ma ijon duit sebanyak-banyakni. Taruhkon hita hu lobei. Anggo formulir on, halani dong do goranmu ijai, dong do goran, janah boi cash, tuliskan ma cash atau lunas, baru lipatkon, pamasuk holi hu keranjang on. Baru anggo manggalang, pamasuk ma galangan kantong putih bani amplop on. Jelas ma i tene? Ia, ase ulang holi domma igunting on, isobek, ipamasuk hujon, salah kamar. Ia. Nah, ai na pertama, na paduahon, hita haganupan, nah, bani formulir on, ibaen do ijon, boi do hita marutang. Boi do bon, sampai bulan, ya, Desember ma, anggo boi minggu pertama Desember, lunas ma be hita ge. Ulang holi paima tutup buku, baru ilunasi, ulang sonai. Pala-palai hita lunas bani minggu pertama Desember. Nah, satolap ni gogohta, baen hita ma tumpakta bani pesta sikolah minggu on. Ai ma tugah-tugah bennami, sai Tuhan Naibata ma tongtong mambere pasu-pasu banta. Idilo nami hubani Bapa Pandita, ase hu lobeion Bapa Pandita, siap holi martonggo, tulis hita ma sebanyak-banyakni. Terima kasih. Dear hubanta haganupan, ase paunduk hita ma uhur pakon pikiranta, marsombah hu lobei-lobei ni Tuhan in, martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Tuhan, iidah, itangar, janah iahapkon hanami do sonin banggal ni holong pakon idop ni uhurMu na mangkasomani manramoti hanami bani ganup pardalanan ni goluhnami. Mambaen hanami boi riap marmalas ni uhur, mamuji pakon pasangapkon Ham, age bani pesta sikolah minggu sekaligus pesta pardingatan parroh ni Tonduy Napansing, na iadongkon hanami bani ibadah bani siang ni ari on. Janah Tuhan, iahapkon nami do bahwa haganupan do hanami berharga i lobei-lobei-Mu. Age humbani na dob lansia, bapa, inang, pemuda, sonai age hubani niombah nami dakdanak sikolah minggu. Janah ihaporsaya nami, lambin itambahkon Ham do gogoh, age haporsayaon na lambin sintong hubennami bani pardalanan ni goluh on. Torang do idah Ham Tuhan, age hubani haganupan dakdanak sikolah nami, na bertumbuh magodang sidea, janah na mambutuhkon dukungan topangan pelayanan. Marhiteihon ni in do Tuhan ipaunduk hanami uhur pakon pikiran nami i lobei-lobei-Mu, ase mangelek hanami, ase Ham ma manggerakkon uhur pikiran nami, age marhiteihon curahan Tonduy Napansing, ase in manggerakkon hanami haganupan, laho mandukung, manopang, humbani haganupan dakdanak nami on, ase boi sidea Tuhan, martambah-tambah ibagas pangarusion na lambin sintong pasal Ambilan Na Madear in. Torang do idah Ham Tuhan age kebutuhan bani pelayanan in. Halani ai mangelek hanami hu Bamu, ajari Ham hanami Tuhan, laho mangidah haganupan pasu-pasu na dob binere-Mu bennami, janah mambagihon bani pasu-pasu-Mu in, laho mandukung manopang horja pelayanan, khususni age hubani pelayanan sikolah minggu, ronsi pelayanan i tongah-tongah ni kuria-Mu. Halani ai Tuhan, bani panorang on, sihol uhur nami, laho mambagihon pasu-pasu-Mu in, age marhiteihon ni na manuratkon banggal ni uhur nami, dukungan topangan pelayanan nami Tuhan. Halani ai, ajari Ham ma hanami, laho mambere na terbaik, romban hubani holong pasu-pasu-Mu na dob iondoskon Ham hubennami. Porsaya do hanami Tuhan, marhasomankon Ham na manggerakkon hanami haganupan, tarcukupi do age pelayanan, age kebutuhan dana hubani anak-anak sikolah minggu on. On ma Tuhan pangarapan ronsi haporsayaon nami Bamu, idalankon hanami ma in, ibagas na marhaporsayaon, marsibere-bere ibagas haporsayaon hu Bamu. Ibagas Jesus, roh hanami marsombah hu Bamu. Amen. Ya, sonari das ma panorang ni hita manulis. Siapa i holi, taruhkon hita hu lobei on. Sanggah manulis, musik diiringi. Hunjai ma holi manaruhkon. Boi, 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 hundul. Au ijon ma manulis. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Ipadas hanami penegasan tingting atap pe warta jemaat sadari on, Minggu 8 Juni 2025. Na parlobei, ibadah Pentakosta kedua iadongkon bani hari Senin, tanggal 9 Juni 2025, pukul 19 WIB atap pe jam 7 sore. Janah pemerhati bani ibadah on ai ma sektor 4. Na paduahon, sihol adongkonon do pembinaan majelis saresort Cililitan, ai ma na sihol iadongkon bani hari Jumat Sabtu tanggal 27, 28 Juni 2025, marianan i daerah Puncak Bogor. Pesertani ai ma sintua, syamas, calon sintua, calon syamas, pakon ketua seksi kategorial saresort Cililitan. Menyusul diinfokan. Na berikutni ai ma anggota baru. Mulai sadari on 8 Juni 2025, domma terdaftar sada keluarga, ai ma Bapak Roland Tarigan pakon Inang Erni Dania Situmorang, alamat ni sidea i daerah Ceger, Cipayung, masuk pelayanan sektor 4. Anggo hadir do bapa pakon inang ai, ase boi jongjong nasiam bani ianan nasiam. Iya, selamat datang ma hubani nasiam. Tarima kasih, undul ma nasiam. Na berikutni, kegiatan seksi kategorial. Na parlobei humbani seksi bapa, iadongkon do ibadah PA seksi bapa hari Kamis tanggal 12 Juni 2025, jam 19 WIB by media Zoom. Jadi media Zoom tene, jam 7. Jadi ase roh ma nasiam haganup bapa tene mandihuti PA ai. Na paduahon, humbani seksi inang. Na parlobei ai ma PA seksi inang iadongkon hari Rabu tanggal 11 Juni 2025. Na paduahon, sihol adongkonon do partumpuan ni inang saresort Cililitan, ai ma tanggal 15 Juni 2025, marianan i GKPS Cipayung. Nah, sadalan hujai, adong do perlombaan koor pakon berpacu dalam Haleluya. Untuk koor, ibahen hita do tambahan latihan, ai ma na parlobei ari Senin tanggal 9 Juni jam 4 sore, setelah kita latihan mengikuti ibadah Pentakosta yang kedua. Janah bani ibadah ai markoor do hita. Jadi roh bei ma hita marlatih hari Senin. Dob ai adong pe latihan tambahan, ai ma ari Rabu tanggal 11 Juni selesai PA. Kemudian hari Sabtu tanggal 14 Juni jam 4 sore. Jadi harapan nami hubanta haganupan inang, ase roh bei ma hita mandihuti latihan untuk persiapan partumpuan pesta wanita. Dob ai masih hubani seksi inang, sihol adongkononta do homa kunjungan kasih pakon ibadah bersama hu gereja GBKP Cililitan. Ai ma na iadongkon bani ari Minggu tanggal 22 Juni 2025, ipungkah ibadah jam 9 WIB. Jadi hubanta inang, totap riap odor hita tene mengikuti kegiatan ai. Na berikutnya ai ma humbani seksi na maposo, hubani nasiam na maposo na lape tardaftar ibani kuria on, boi ma mandaftarhon diri bani sekretaris ni na maposo, ai ma Melva Turnip. Na berikutni hubani seksi sekolah minggu. Sermon ni guru sekolah minggu iadongkon do bani ari Minggu tanggal 8 Juni 2025, waktu jam 7 sore melalui media Zoom. Jadi hubanta haganup guru sekolah minggu, ibaen hita alarmta tene, ase dihut hita ganup bani sermon ai. Dob ai partonggoan. Partonggoan sektor 1 i rumah ni keluarga Bapak Joniako Saragih, marianan i lantai 2 Gereja GKPS Cililitan. Sektor 2 i rumah ni keluarga Bapak Hordelin Simarmata, marianan i lantai 3 GKPS Cililitan. Sektor 3 i rumah ni Bapak keluarga Vianus Halawa, marianan i Sekolah Permata Kasih. Sektor 4 i rumah ni keluarga Bapak Ares Damanik i Jalan Tanah Merdeka. Sektor 5 i rumah ni keluarga Bapak Rodiaman Purba, ibaen i lantai 1 GKPS Cililitan. Sektor 6 i rumah ni keluarga Bapak Mardianson Damanik, ibaen i lantai 3 GKPS Cililitan. Na mangihut ai ma, sihol adongkonon do horja banggal na pansing atap pe HBN bani ari Minggu tanggal 15 Juni 2025 bani ibadah pagi pakon siang. Jadi ase siapkon hita uhur ampa pikiranta tene untuk mandihuti horja banggal na pansing ai. Sonai ma penegasan tingting ibanta bani minggu on. Tarima kasih ma hubanta haganupan, janah pasadai hita uhurta, martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na maringan nagori atas, martarima kasih hanami Bapa bani haganupan pasu-pasu na dob iberehkon Ham hubanami Bapa. Tarlobih pasu-pasu kesehatan na mambaen hanami boi hanami roh hu rumahMu on bani sogot on Tuhan maribadah pajumpah pakon Ham, tarkhusus bani pesta sikolah minggu sadari on. Tarima kasih Bapa, anggo domma boi inaikkon hanami pamujion nami hu Bamu Bapa, janah boi homani Tuhan, tongkin nari na laho tangihon nami homani ambilan na madear na ipadas ni juak-juakMu. Tarima kasih Bapa bani haganupan kegiatan nami na dob mardalan ibani gereja nami Tuhan. Sonai homani bani kegiatan na laho iadongkon hanami Bapa, tongtong do hanami mangindo pangurupion hu Bamu Bapa, ase boi mardalan haganup kegiatan nami in. Tarlobih ma i Bapa kegiatan setiap kategorial, ase boi tongon marsada ni uhur hanami mamberehkon uhur, pikiran pakon waktu nami Tuhan. Mulai hubani seksi bapa, seksi inang na maposo, sonai age seksi sekolah minggu. Tongtong marhorja Ham Bapa, ase botoh hanami tongon bahasa horja na dob iampeihon hubannami, boi horjahon hanami saturut hubani harosuh ni uhurMu. Sonai do homa age Tuhan bani keluarga-keluarga nami Tuhan na hurang sehat, na lang boi sebut hanami sada persada, tongtong homani roh Ham Bapa malawat sidea, ase boi homani sidea sehat dirgas boi maribadah songon hanami pajumpah bani ari na laho roh. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, on ma tonggo elek-elek nami Bapa na ipadas hanami hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sihol ma tangaronta hata ni Naibata, na gabe ambilan banta sadari on, na iboanhon inang sintua Hosmas Nyari Damanik, ase iparsisir hita uhur pakon pikiranta. Mandoding ma hita lagu Roh Kudus yang Manis. Kubuka hatiku untuk firman-Mu. Ku ingin menjadi seperti Yesus. Berfirmanlah Tuhan, ku mau mendengar dan melakukannya setiap hari. Roh Kudus yang manis, tolong aku. Kita satu di dalam doa. Saatnya kami, Tuhan, mau mendengarkan firman-Mu di kebaktian Minggu pada hari ini. Berkati kami semua yang mendengarkan dan terkhusus berkati hamba-Mu yang menyampaikan firman Tuhan, agar firman ini dapat kami mengerti dan dapat kami lakukan dalam kehidupan kami setiap hari. Terpujilah nama-Mu Bapa, dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Ya. Terima kasih, Kakak. Mari kita buka Alkitab kita. Atap pe dong do i layar, mempermudah. Jadi age pe kebaktian siang, bahasa Indonesia ma bahasa hita halani domma jam 11 lewat. Anggo ibasa dua bahasa, padokantu pasti nggak betah lagi sekolah mingguta. Jadi khusus sadari on age kebaktian siang, totap ma hita mambasa Alkitab bani bahasa Indonesia. Ase pukah hita ma bahwa ambilanta sadari on ai ma na tarsurat bani Johannes 14 ayat 15 das hubani 26. Ibasahon hanami, janah kita membaca secara responsoria. Kami ayat 15, Bapa Inang, seluruh jemaat dan sekolah minggu membacakan ayat yang genap. Begitulah sampai hingga ayat 26. Kita akan memulainya. Yesus menjanjikan penghibur. Jikalau kamu mengasihi Aku, kamu akan menuruti segala perintah-Ku. Yaitu Roh kebenaran, dunia tidak dapat menerima Dia, sebab dunia tidak melihat Dia dan tidak mengenal Dia. Tetapi kamu mengenal Dia, sebab Ia menyertai kamu dan akan diam di dalam kamu. Tinggal sesaat lagi, dan dunia tidak akan melihat Aku lagi, tetapi kamu melihat Aku, sebab Aku hidup dan kamu pun akan hidup. Barang siapa memegang perintah-Ku dan melakukannya, dialah yang mengasihi Aku. Dan barang siapa mengasihi Aku, ia akan dikasihi oleh Bapa-Ku, dan Aku pun akan mengasihi dia dan akan menyatakan diri-Ku kepadanya. Jawab Yesus, "Jika seorang mengasihi Aku, ia akan menuruti firman-Ku, dan Bapa-Ku akan mengasihi dia, dan Kami akan datang kepadanya dan diam bersama-sama dengan dia." Semuanya itu kukatakan kepadamu, selagi aku berada bersama-sama dengan kamu. Baik, terima kasih yang berbahagia. Kita semua yang membaca firman Tuhan dan yang merenungkannya. Shalom sekolah minggu. Belum semua menyapa. Shalom sekolah minggu. Oke, mantap. Adakah pemuda-pemudi? Shalom pemuda-pemudi. Oh iya, mungkin banyakan di bawah barangkali. Shalom hubanta Bapa Inang. Ya. Selamat hari Minggu dan sekaligus selamat Pentakosta dan yang paling sukacita, selamat pesta sekolah minggu. Puji Tuhan. Kami percaya buat anak-anak sekolah minggu di depan tersedia, ya, di depan tersedia banyak sekali adalah hadiah. Ah, udah lihat belum? Ah, belum. Udah. Jadi, kepada kakak, guru sekolah minggu, dan abang, coba dilihat kelasnya, siapa yang setia mendengarkan, siapa yang duduk manis, dan siapa yang tidak ngobrol, apalagi jalan-jalan. Itulah yang mendapatkan hadiah yang di depan. Tapi khusus sekolah minggu do da Bapa Inang. Ya, jadi ulang holi harapkon nasiam homa, au sip do ma, ase lang dapotan seperti itu. Nah, itu ya. Baik, guru kelas pasti tahu siapa nama-nama anaknya, dicatat. Setelah selesai ibadah ini, ambil, berikan kepada anak-anaknya. Ya, terima kasih. Kalau Bapak Opung Perhanger tadi bilang, tepuk diam, kami tidak perlu mengatakan tepuk diam. Karena kami percaya kita semua adalah anak Tuhan. Dan hubanta haganupan Bapa Inang sonai ge ronsi na maposo, bahwa firman Tuhan sadari on bahatan terfokus kepada anak sekolah minggu, ase ulang sidea merasa bosan. Tuh. Dan juga pesta sekolah minggu yang hari ini kelihatannya ambilan udah masuk ke situ semuanya. Anggo iparimbagaskon nasiam Bapa Inang, aha na ilaksanahon ni dari anak sekolah minggu, baik fragmen kecilnya, baik puji-pujiannya, seluruh penampilan baik guru dan pengurus, itulah inti daripada khotbah kita pada hari ini. Namun sebelumnya, mari kita melihat dulu gambar yang pertama. Next, Bang. Ya, kita lihat. Bagaimana kira-kira gambar itu? Oh, senang, bahagia. Happy-happy. Iya, bagus. Masih ada nggak yang mama bapak buat seperti apa? Seperti itu gambar itu di rumah? Ah? Masih. Jujur tuh, ada, udah ada jeu-jeu air tangannya begini. Ah? Apakah bapak kalau pulang ke rumah nggak nanyain anaknya, tapi nanyain HP-nya? Ah? Iya, baik. Tapi hari ini kita diingatkan melalui hari apa hari ini tadi katanya? Hari Pentakosta yang disebut juga sebagai hari turunnya Roh Kudus. Nah, ini. Nah, gambar yang ada di layar yang kita lihat itu, mereka adalah keluarga bahagia. Sekalipun keluarga yang bahagia, kalau seandainya bapak dan mamanya pergi, pergi ke mana kira-kira yang bisa membuat kita sedih? Keluar kota, benar, nggak diajak ya? Iya, keluar kota nggak diajak. Sedih nggak? Jangan takut kalau menjawab, jangan takut. Ah? Sedih. Tapi ada nggak harapan bapak dan mama itu kembali lagi ke rumah? Ada. Ya, itulah yang diharapkan oleh anak Tuhan, bahwa sekalipun orang tua kita pergi, contohnya tadi keluar kota atau ke pasar atau ke pesta, dia akan kembali. Nah, firman Tuhan hari ini, next, Bang. Firman Tuhan hari ini, mari kita lihat bersama bahwa Yesus bersama dengan murid-muridnya. Ya, Yesus bersama dengan murid-muridnya. Di mana saat Yesus bersama dengan murid-muridnya, ada suara. Kalau saya katakan air terjun, kalian bilang, "Shh." "Shh." Ya. Nah, baik, kita lanjutkan. Yesus bersama dengan murid-muridnya, di mana Yesus mengatakan bahwa para murid itu harus mengasihi. Nah, orang yang mengasihi harus menuruti perintah. Dan juga Yesus mengatakan, di dalam mengikuti perintah tadi, bahwa para murid tidak perlu lagi takut karena ada yang akan menolong mereka. Siapa yang menolong kita? Yesus. Kalau Yesus naik ke sorga, siapa yang menjadi penolong kita? Wih, tepuk tangan buat Tuhan Yesus. Iya. Malas uhur Bapa Inang, boi do ijawab seksi sekolah minggu bahwa selaku mereka murid Tuhan Yesus, mereka tahu bahwa Yesus adalah penolong bagi mereka. Sonai do homa age ronsi hubanta on. Ididah hita bani ayat ai nongkan ai, bahwa Yesus memberikan nasihat kepada para murid, halani Tuhan Yesus laho naik hu nagori atas, dan bukan saja tinggal di nagori atas, Dia akan memberikan seorang penolong bagi para murid-murid, itulah yang disebut tadi Roh Kudus. Nah, kita lanjut kembali. Bagaimanakah tadi orang yang dipenuhi oleh Roh Kudus? Mari kita lanjutkan. Next, Bang, lihat gambar apa itu? Gambar? Ah, lihat gambarnya dulu. Iya, pintar. Nah, lihat itu, Kak. Ada kelas batuta, Kak. Dia paham, Kak. Dicatat bahwa para murid itu sudah dipenuhi oleh Roh Kudus, sehingga mereka bersukacita. Kita dipenuhi Roh Kudus enggak? Dipenuhi. Nah, apalagi lihat di sana, di atas kepalanya sudah ada lidah-lidah nyala api. Sama seperti kita yang sudah dipenuhi Roh Kudus. Kalau seperti itu, para murid sudah, ya, para murid sudah dipenuhi oleh Roh Kudus. Masih takutkah mereka? Tidak. Masih bingungkah mereka? Tidak. Tapi pernah nggak bingung? Pernah nggak bingung? Pernah. Kita tanya dulu opung atau orang tua kita, Ongga do nasiam bingung, Bapa Inang? Ongga. Haganup do hita ongga bingung. Tapi melalui hari ini, hari yang bersejarah, turunnya Roh Kudus ini, kita tidak perlu bingung. Karena ada Roh Kudus. Apa tugasnya Roh Kudus ya? Siapa yang tahu tugasnya Roh Kudus? Kenapa? Sukacita. Benar. Iya, benar. Aha do tugas ni Roh Kudus on hubanta? Menghibur. Dikala kita sedih, Roh Kudus menghibur kita. Nah, menyertai langkah kita, ya. Selagi kita bingung, Roh Kudus menolong menyertai kita. Terus apa lagi? Apa lagi? Penolong. Di saat kita susah, Roh Kudus menolong kita. Bapa Inang, torus do hita bani pargoluhan on, lang adong na mangkatahon, au domma sukses. Lang adong na mangkatahon age domma sungkup secara perekonomian bani. Torus do ia susah. Mase susah? Halani sipata hadagingonta on lang boi ikuasai hita. Sehingga kita sering mengeluh. Padahal sebenarnya Roh Kudus itu, apakah hari ini saja turun Roh Kudus? Tidak. Hari ini kita hanya merayakan Roh Kudus itu sudah turun. Dan hari ini kita hanya merayakan bahwa Dia tetap ada di tengah-tengah kehidupan kita untuk mengasihi kita, untuk menghibur kita, dan untuk menyertai di setiap langkah kita. Jadi, hari turunnya Roh Kudus atau disebut juga hari Pentakosta, yaitu hari ke-50 setelah Yesus bangkit dari kematiannya. Setelah Yesus bangkit dari kematiannya, 40 hari setelah bangkit, Yesus naik ke surga. 10 hari setelah kenaikannya, Yesus memberikan Roh Kudus. Kalau begitu, Roh Kudus sudah hadir. Berarti tugas Roh Kudus itu tadi sudah menolong, menyertai, berarti kita harus bisa juga menjadi saksi Kristus. Saksi dari Roh Kudus. Nah, mari kita lihat dulu di dalam Kisah Rasul 1 ayat 8. Ise sipodasan mamadapotan boi ibasa. Bapa atap inang pe boi. Kisah Rasul 1 ayat 8. Iya. Lang adong ope na dapot, age ibasa hanami. Ya, kami akan bacakan dari bahasa Indonesia. Kisah Rasul 1 ayat 8, demikian bunyinya firman Tuhan. Tetapi kamu akan menerima kuasa bilamana Roh Kudus turun ke atas kamu, dan kamu akan menjadi saksi-saksiku di Yerusalem, di seluruh Yudea dan Samaria, dan sampai ke ujung bumi. Nah, orang yang sudah dipenuhi oleh Roh Kudus, dia harus bisa menjadi saksi Kristus. Nah, saksinya melalui apa? Ya, saksi, kita bisa menjadi saksi Kristus melalui Roh Kudus yang menolong kita. Nah, Roh Kudus yang memberikan kekuatan kepada kita. Berarti kita bisa bersaksi melalui perkataan kita, sikap kita, kelakuan kita, bahkan tindakan kita. Nah, jadi ini semua anak-anak yang hadir ini semua sudah dipenuhi oleh Roh Kudus. Karena mereka duduk manis. Tidak ada yang ngobrol. Mereka mendengarkan. Sonaha kepada pemuda dan pemudi, apakah dia mendengar dan sambil membuka alat komunikasinya? Hati-hati kita. Orang yang sudah dipenuhi oleh Roh Kudus, hatinya dalam beribadah terfokus kepada ibadah. Jadi sangat sayang sekali kemarin dalam seminar yang dilaksanakan oleh seksi sekolah minggu, bahatan hape hita lebih bagus duduk manis di bawah atau nongkrong atau ngobrol daripada hita manangar aha na isampaihon ni para pembicara nari minggu ai. Padahal itu sangat bermanfaat. Jangan kita salah gunakan dengan kecanggihan teknologi ini, walaupun kita harus bisa tetap mempergunakan teknologi ini dengan tahu memilih dan memilah. Jadi malas uhur nami selaku lagi kebaktian on, dakdanak kelas batita, batuta, kecil besar lang adong na manjolom HP. Puji Tuhan. Karena itu yang kami harapkan sebagai guru sekolah minggu dan apalagi orang tuanya. Kakak sekolah minggu mengajarin anak-anaknya, taunya orang tuanya sibuk main HP. Sibuk dengan HP-nya tanpa mendengarkan firman Tuhan yang disampaikan oleh guru sekolah minggunya. Di kelas besar, di kelas remaja. Remaja memang mereka suka bawa handphone karena di sekolah kadang menggunakan handphone dan orang tua memberikan alat komunikasi ini kepada mereka mempermudah menghubungi, tapi kami selaku guru remaja saat ibadah selalu kami katakan nonaktifkan. Age pe dong tong na manakko-nakko. Atap nai do ra homa hita bani panorang on. Isompatkon hita tong manilik tongkin. Akhirnya cinta kita terbagi dua. Ya. Tapi melalui firman Tuhan pada hari ini, kita sudah dipenuhi oleh Roh Kudus, di mana di dalam Efesus 5 ayat 22, bahwa orang yang sudah dipenuhi oleh Roh Kudus itu, dia, ayo, dia sudah mendapatkan buah-buah Roh. Apa itu buah-buah Roh? Kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kelemahlembutan, dan penguasaan. Inilah yang sudah dipenuhi oleh Roh Kudus. Nah, apakah Roh Kudus itu bisa pergi dari kita? Bisa kalau kita tidak setia. Makanya orang yang dipenuhi oleh Roh Kudus harus tetap sejuta. Apakah itu sejuta? Nah, ini. Jadi hubanta bapa inang, domma hita isorapi Tonduy Napansing, tapi anggo lang hita sejuta lang duit da. Age pe penggalangan dana sadari on, lang duit na nimaksud hanami, age pe hita porlu duit. Sejuta. Apa tadi sejuta? Setia, jujur, dan taat. Nah, sekarang kita coba nyanyikan dulu Sejuta. Bukan. Setia, setialah. Itu ya. Ayo, Kak. Nah. Bukan. Setia, setialah, setialah sampai mati, seperti Tuhan Yesus. Setialah sampai mati. Apakah balasanmu? Ku masih setialah. Setia, setialah, setialah sampai. Kalau sudah setia, kita harus juga jujur. Ya, di dalam kesetiaan itu kita harus juga jujur. Ayo, Kak, next kita nyanyikan JUJUR. Sama-sama kita menyanyikan JUJUR. JUJUR, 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 jujur. Iya. Saya mau jadi anak jujur, tidak suka berkata bohong, seperti yang Tuhan mau. Yes. JUJUR, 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 jujur. Nah, masih jujurkah sekolah minggu? Masih. Jujur do hita, Bapa Inang? Hita ma manjawab ai, lang pala ijawab anjin ya. Masih jujurkah kita dalam hidup ini? Mari kita jawab sendiri. Karena mata Tuhan ada di segala tempat, mengawasi orang jahat dan orang baik. Amsal 3 ayat 5, Amsal 15 ayat 3. Tuh ya. Jadi anak-anak di suku kita bahwa mereka katanya jujur. Nah, kalau kita sudah setia, sudah jujur dalam hidup ini, supaya kita menjadi pelaku firman Tuhan, kita harus taat. Taat berdoa, taat baca firman, taat beribadah. Sonari sungkun ma lobei, anggo au setiap mangajar husungkun do. Na sogot martonggo do nasiam. Na bodari martonggo do, anggo iangkat tanganni, berapa kali seminggu ini tidak berdoa, ningku. Nah, sonari hubanta Bapa Inang, apakah kita tetap melaksanakan saat teduh kita? Laho modom pakon baru puho? Membaca Alkitab yang selalu diberikan di grup-grup, kita bisa menonton sabda firman Tuhan yang disampaikan oleh para hamba Tuhan, pendeta dan bibo. Apakah kita berikan waktu kita? Nah, anggo ibere hita berarti Tonduy ai domma marianan i tongah-tongahta. Kita sudah bisa menjadi saksi Tuhan. Oleh sebab itu, ketaatan yang diharapkan Tuhan kepada kita, mari kita nyanyikan lagi TAAT, taat. Ayo. Taat, TAAT, taat. Saya mau seperti Yesus. TAAT, taat. Dengar-dengaran pada Tuhan Yesus, dengar-dengaran pada mama papa, turut nasihat mereka selalu. TAAT, taat. Hari ini adalah hari ulang tahun Seksi Sekolah Minggu yang ke-57. Seksi Sekolah Minggu 57. Songon nongkan ai bani layarta ihatahon, mulai tahun 1977 bahwa seksi sekolah minggu, maaf, kebanyakan nyanyi. Iya, ya, ase ulang tartunduh halani laho loheian motik nari naman. Nah, ya, dari tahun 1977, seksi sekolah minggu sudah bergabung di ibadah. Setelah lahirnya pada tahun 1968. Ya, sekolah minggu lahir dari tahun 1968. Tapi setelah berapa tahun itu? Sekolah minggu setiap turunnya Roh Kudus, setiap parroh ni Tonduy Napansing, mulai tahun 1977 sudah bergabung di ibadah bersama dengan orang tua kita. Jadi hubanta haganupan bapa inang, porsaya do hita bahwa Tonduy ai domma marhorja bani hadirionta, ase hubanta haganupan bani panggalangan dana nongkan ai. Dukung hita ma sekolah minggu, halani ra do gatian hanami songon on kipas-kipas i lantai tolu ai. Nah, jadi kurang nyaman. Dukung kita. Kalau memang sudah ada program seksi bapa, mari dengan secepatnya direalisasikan agar sekolah minggu juga menikmati sebagaimana yang dinikmati mereka saat ini. Songon hita anggo maribadah setiap hari Minggu i lantai dua on. Tarpuji ma Tuhanta, ai ma hata ni Tuhan na ipadas hanami, intinya karya Roh Kudus sudah ada di tengah-tengah kita, tinggal kita mengimani, melaksanakan setiap perintah Tuhan yang sudah kita tahu dan yang ingin kita ketahui lagi melalui pembacaan firman Tuhan bagi kita di saat teduh kita setiap hari. Kepada sekolah minggu, inilah firman bagi kita hari ini. Terima kasih atas kesetiaannya tetap mendengarkan bahwa ulang tahun seksi sekolah minggu ke berapa tadi, sayang? 57 tahun. Sudah tua apa muda? Nah, nanti tanya mamanya atau opungnya udah berapa umurnya. Sudah tua. Nah, seksi sekolah minggu sudah tua. Berarti kalian sebagai generasi apa? Generasi apaan? Generasi emas boleh. Generasi gereja sekarang dan gereja yang akan datang, ingat pesan hari ini. Karya Roh Kudus telah dinyatakan kepada kita semua. Mari menjadi saksi Tuhan di mana pun kita berada, lewat sikap kita, perkataan kita, dan tindakan kita. Terpujilah nama Tuhan, kita satu di dalam doa. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan atas segala kebaikan Tuhan bagi kami. Pada hari ini Tuhan, kami sudah mendengarkan firman-Mu. Terima kasih Bapa, bahwa firman-Mu itu sungguh indah yang menjadi pedoman di dalam kehidupan kami. Kami mau melakukannya, kami mau menjadi saksi Tuhan seturut dengan kehendak Tuhan. Terima kasih buat orang tua kami, opung, bapa inang, pemuda dan pemudi, remaja dan kelas sekolah minggu, dari batuta kecil sampai besar. Mereka setia mendengarkan firman-Mu pada siang hari ini. Tidak penghalang bagi mereka walaupun semakin siang hari ini. Biarlah apa yang sudah kami dengarkan pada hari ini dapat kami lakukan di tengah-tengah kehidupan kami. Terima kasih Tuhan Yesus. Begitu juga Tuhan, kami berdoa buat jemaat Tuhan di GKPS Cililitan ini. Di mana Tuhan, apa yang dirasakan oleh para jemaat Tuhan di dalam menjalani kehidupan karena perekonomian yang belum mencukupi bagi kami semuanya. Tuhan, hadirlah Engkau untuk memberikan jalan keluar, agar mampu Tuhan kami mencukupi apa yang kami butuhkan. Begitu juga Tuhan, program daripada resort yang akan mengadakan pembinaan bagi jemaat, bagi majelis jemaat dan guru sekolah minggu. Hanya rancangan dan rencana Tuhanlah yang terjadi agar bisa kami laksanakan itu semuanya. Pemuda dan pemudi kami juga Tuhan yang mencari pekerjaan, yang masih di sekolah, bahkan yang masih di perkuliahan, Tuhan. Kami tidak mampu, Bapa, untuk membuat semuanya itu. Tapi jika Tuhan memberikan kemampuan kepada setiap anak-anak kami, mereka akan bertanggung jawab. Agar mereka bertanggung jawab atas tugas mereka sebagai mahasiswa, sebagai anak sekolah dari tingkat SD sampai SMU. Di mana SMU sekarang, Tuhan, yang mau mencari perguruan tinggi. Kami serahkan kepada-Mu, kami bersyukur buat setiap anak-anak-Mu yang sudah mendapatkan kampus yang mereka harapkan. Dan kami juga berharap, Tuhan, bagi anak-anak Tuhan yang belum juga mendapatkan kampusnya, biarlah mereka penuh dengan semangat demi masa depan mereka. Begitu juga, Tuhan, kepada jemaat kami yang sakit, baik yang rawat jalan, baik yang pemulihan, kepada Paber, Bapak Paber Simarmata, kepada Inang Adelina Sirait, kepada Iwan Aritonang, kepada Inang Sorta Silitonga, kepada Sintua Emeritus Doloksen Sitopu, kepada Bapa Saut Sitompul, kepada Inang Sintua Risma. Tuhan, kasihanilah mereka yang saat ini di dalam perawatan proses pemulihan. Tangan-tangan Tuhan untuk menolong, menjamah setiap penyakit yang ada di tubuhnya, supaya mereka pulih, Tuhan, agar bisa kembali bersama-sama kami memuji dan memuliakan nama-Mu di tempat ini. Dan bagi majelis, Tuhan, Sintua Risma bisa kembali dia melayani sebagai majelis di GKPS Cililitan ini. Kami serahkan kepada-Mu, Bapa. Seluruh apa yang terjadi dalam hidup kami, Tuhan Yesus yang beracara, Tuhan Yesus yang menolong kami, agar bisa, Tuhan, semuanya kami jalani seturut dengan kehendak. Perayaan di seksi sekolah minggu yang hari ini kami rayakan yang ke-57 tahun. Kau memberkati setiap panitia kakak sekolah minggu yang sudah berusaha dan berlelah mereka beserta dengan pengurus mempersiapkan sehingga acara hari ini bisa berjalan dengan baik. Engkau menambahkan hikmat, pengetahuan, berkat kepada mereka agar mereka tetap setia di dalam pelayanan ini, Bapa. Terpujilah nama-Mu, Tuhan. Kepada para lansia juga Engkau memberkati mereka, para janda. Engkau juga, Tuhan, yang menolong agar semuanya, Tuhan, di dalam kesendirian mereka tetap mereka mengandalkan Tuhan, bahwa Tuhan mampu untuk memberikan pertolongan, memberikan kemampuan agar mereka mampu melewatinya. Terpujilah nama-Mu Bapa, di dalam nama Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami. Kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta hu lobei on. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham ale Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma bani holong ampa panramotionmu, na totap iahapkon hanami bani goluh nami. Domma riap Ham pakon hanami kuriamu bani ibadah on, paratahkon pasal holong ampa pansarihononmu bannami. Domma ipasaut Ham padan pasal panramotionmu marhitei Tonduymu na mapansing in. Tonduy in ma na manggoki hanami ale Tuhan, ase gabe saksimu hanami ibagas hasintonganmu in. Margogoh ma hanami mandompakkon goluh on, mangunsagahkon kuasamu in. Ipungkah hanami ma marhitei diri nami sandiri, na gabe hataridahan ni na dob igoki Tonduy in hanami. Domma ipatupu hanami galangan nami, tanda ni malas ni uhur nami bani pesta sikolah minggu pakon pardingatan parroh ni Tonduy Napansing in. Tongon, lang sadia on marimbang pasu-pasumu na dob ondos hubannami. In pe, jalo Ham ma galangan nami on, bahen haporluan ni horja pangidangion i tongah-tongah ni kuriamu. Pasu-pasu Ham ma goluh nami, ase gabe galangan na manggoluh hanami i tongah-tongah ni keluarga ampa masyarakat. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Sora ni Tuhan mangkatahon, ise do suruhonku? Ise do utusannami? Ijon do hanami, suruh Ham ma hanami. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amen. Amen. Shalom ma banta haganupan. Selamat Pentakosta ma pakon selamat ulang tahun seksi sekolah minggu. Cek, cek, cek. Halo? Horas banta haganupan. Iya, ulang lobei langsung mulak hita tene. Halani adong perayaan kecil untuk niombahta adik-adik sekolah minggu, bahasa panorang on, adik-adik sekolah minggu merayahon ulang tahun ke-57 tahun. Ase itutup ma lobei pintu. Apa? Nyanyi apa? Sekolah minggu nyanyi. Kita sambut MC kita, Sintua Odi Purba. Iya, horas banta haganupan. Kelas balita batuta mana? Hai. Kelas kecil, hai. Kelas besar, hai. Kelas remaja, hai. Iya. Hubani nasiam orang tua nami, hai. Iya, halani ulang tahun sekolah minggu panorang on, mandoding ma hita, ase marmalas ni uhur niombahta pakon adik-adik sekolah minggu. Kakak maju ke depan, rotinya kita bernyanyi selamat ulang tahun. Undang hanami jongjong ganupan hita. Adik-adik sekolah minggu, ayo berdiri di tempat. Semua sekolah. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya sekarang juga. Serta mulia. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya sekarang juga. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga. Sekarang juga, sekarang juga. Hitungan ketiga. Tiga. Oh, maju, maju sekolah minggu semua sini. Maju, pelan-pelan, pelan-pelan. Pakai tangan ya. Tiga, dua, satu, tiup. Boleh. Awas tangan. Udah, kembali ke tempat. Semua duduk. Ayo, kelas kecil, Batuta. Duduk, ayo duduk, duduk, duduk. Oke, potong kuenya. Lagu, ayo Kak. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang. Oke, sudah dipotong. Ase idilo hanami ma hu lobei on, ami Bapak Pendeta. Baru na paduahon perwakilan PMJ. Na patoluhon haganup ketua kategorial, ketua bapa, ketua inang, ketua na maposo, ketua sekolah minggu, pakon ketua inang lansia. Na paopatkon haganup pengurus sektor sada das bani onom, ase maju ma nasiam. Na palimahon perwakilan Pokja. Ayo, Batuta, nanti kebagian semua nang. Sini, sini, sini. Duduk masing-masing ya. Ayo, ayo. Ayo, duduk. Di mana tadi tempat duduknya? Nanti bakal dibagi semua. Duduk dulu. Bertambah 1 tahun. 5 tahun 7 yang kuberi. Dari kelas Batuta, Selin. Ada Selin? Selin Sinaga. Dari Batuta. Dari kelas kecil. Juga malu hati. Dari kelas kecil. Oke, Javier. Dari kelas besar. Atau gak mau, modal dikit yang ingin aku beri. Kelas remaja. Doa tulus hati. Ken, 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 Ken. Kelas remaja deh, ambil. Ken, Ken, Ken. Siapa? Ken. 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 Siapa namanya? Ken, Ken. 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 Ada kelas besar Ken. Sini, Bang. Kelas remaja. Oh iya. Ketua inang dong maju. Ketua inang. Ketua bapa. Pengurus sektor sada das hubani onom. Ketua sektor sada sampai hubai onom, maju ma nasiam. Perwakilan Pokja sahalak. Selamat ulang tahun. Perwakilan Pokja. Pengurus lansia, maju nasiam sahalak. Oke. Perwakilan Pokja. Pokja kebaktian. Pokja kebaktian perwakilan mana? Oke, Pokja ini ada Pokja. Situ, Kak. Sektor sada lape dong, oh domma. Sektor dua, sektor tolu. Oh, perwakilan Inang Naomi. Ayo, ayo maju, maju. Es. Mau dapat ganupan? Tes, tes. Udah. Tes. Tes, tes. Adik-adik sekolah minggu tenang ya, nanti dapat semua ya. Tes. Tes, tes, tes. Tes, tes. Oke. Domma dapotan ganup kan? Siapa? Oh, sambil membagi, kita bernyanyi lagi. Tes. Lagu apa, Kak? Tes, tes. Kasih-Nya Seperti Sungai, sambil membagi roti kita bernyanyi. Ayo, Kak, musik. Udah. Ulang lobei langsung mulak nasiam da, halani dong kuis berhadiah paling istimewa disediakan sekolah minggu. Domma. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Kak. Damai-Nya seperti sungai, damai-Nya seperti sungai, damai-Nya seperti sungai di hatiku. Damai-Nya seperti sungai, damai-Nya seperti sungai, damai-Nya seperti sungai di hatiku. Oke. Cinta-Nya seperti Sekarang mau kita dengar kata-kata sambutan dulu. Untuk sekolah minggu, tepuk pagi, tepuk pagi, tepuk siang, tepuk siang, tepuk malam. Oke. Sekarang idilo hanami ma Bapak Porhanger ase memberi kata sambutan. Panorang ibere hanami, pakon hasomanni. Jom ma hita PMJ. Ben Hur. Ben Hur. Iya, nai ma. Oke, ise ma hita. Ganup ma hita maluar salak padaskon. Iya. Horas banta ganupan. Horas sekolah minggu. Iya. Saya menyampaikan ucapan selamat dulu. Yang pertama, selamat kepada guru sekolah minggu. Tepuk tangan dulu untuk guru sekolah minggu. Ya, kalau saya berikan nilai untuk guru hari ini 100, nilai 100. Ya. Karena apa? Siswanya tertib. Ya, saya tadi menikmati acaranya. Ya. Tahun ini 2025 luar biasa guru sekolah minggu. Halani ai hubani nasiam guru sekolah minggu, pertahankanlah itu ya. Pertahankan disiplin, tertib, dan rapi ya. Kulihat tadi semua itu, kriteria itu sudah terlaksana. Ai ma hubani nasiam guru sekolah minggu pakon pengurus GSM. Terima kasih hubani nasiam. Jenges mardalan horjanta. Cuman absen, absen lape huidah. Apakah berjalan setiap hari Minggu? Ya, absen kelas kecil, na opat kelas nokon ai, apakah sudah ada? Ai hubani GSM ai. Na paduahon, kepada anak-anakku, ya. Ini juga ompung berterima kasih. Kalian tertib, ya. Boleh sampai saat sambil makan kue, boleh. Wajahnya lihat, wajah ompung. Lihat dulu, bayinya ompung. Lihat yang ngomong, lihat kan? Iya, terima kasih. Kalian menjadi anak yang tangguh. Tadi ada dibilang tadi, anak emas, ya. Ya, generasi emas. Nah, ada satu orang yang bilang begitu. Ya, terima kasih hubani nasiam kepada seluruh anak-anak kami. Kemudian hubani orang tua, orang tua ompung. Ya, orang tuanya udah pergi. Tinggal ompung di sini. Terima kasih kepada orang tua sama ompung. Ya, selalu membimbing pahompu. Ya, nilainya ompung nilai 100. Ya, nilai 100. Karena ompung, podah ni ompung do ai, tertib hubani niombah. Terima kasih kepada ompung, terima kasih hubani orang tua huma. Iya, boi do mansari terus, tapi perhation niombah. Iya. Cari uang sebanyak-banyaknya, tapi kasih sayang jangan sampai, ya, diabaikan. Ai ma hata nami, hata on, hata simpan ni hasomanku. Dong pe. Iya, horas ma banta haganupan. Iya, terima kasih buat Bapak PMJ kita. Tepuk tangan buat PMJ dulu. Iya. Ternyata guru-guru sekolah minggu menyediakan hadiah. Oh, nilai PMJ 100 koma. Guru-guru sekolah minggu menyediakan hadiah, tapi ada pertanyaannya. Udah fokus belum? Pertanyaannya tadi dari ibadah pagi sampai ibadah siang, sekitar situ aja. Oke, kita mulai ya. Oh, sambil bagi roti, dengarkan kuis dari abang. Kak Astri mana? Lihat ya, Kak, siapa yang duluan tunjuk tangan ya. Iya. Ini untuk kelas kecil dulu deh. Mana kelas kecil? Fokus ya, untuk kelas kecil. Nasiam orang tua nami, paima nasiam dahulu, nasiam pe dong. Sekarang kelas kecil dulu. Fokus. Oke, mana tadi ya untuk kelas kecil ya? Ayo. Sebutkan, sebutkan, kelas kecil ya, khusus kelas kecil aja. Isi titah kelima. Siapa duluan? Hosana, maju nang. Oh, sini di tengah kata kakaknya. Ayo, sebutkan titah kelima. Tapi sebut dulu namanya. Kelas apa? Kelas kecil. Hosana. Hosana. Nama saya Hosana, kelas kecil. Titah kelima, hormatilah ayah dan ibumu, agar lanjut umurmu di tanah yang diberikan Tuhan Allahmu kepadamu. Benar, tepuk tangan buat Hosana. Dapat. Oke. Kuis kedua untuk orang tua kami dulu. Nanti ya, fokus nasiam, orang tua. Bisa. Sebutkan sembilan buah roh. Maju ke depan, siapa duluan? Orang tua bisa. Jadi bingung. Iza, Iza. Oh. Kasih, kasih, sukacita, damai sejahtera, kemurahan, oh, kesabaran, oh, kurang sabar. Kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, penguasaan diri. Harus menguasai diri ya kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mantap opungnya. Foto-foto. Sekarang untuk kelas remaja. Mana kelas remaja? Kelas remaja mana? Udah kabur ya? Udah kelas besar aja ya. Kelas besar mana? Oke, fokus ya. Kelas besar. Tadi kan kita merayakan ulang tahun dan ibadah kita ada Pentakosta. Pertanyaannya adalah, apa arti Pentakosta? Siapa duluan, Kak? Siapa? Siapa? Theo. Ayo, Theo maju. Arti Pentakosta. Sebut namanya, sebut nama kelasnya, dan apa arti Pentakosta itu? Kelas besar. Theo. Arti Pentakosta adalah turunnya Roh Kudus. Benar, tepuk tangan buat Theo. Yang kecil. Oke, sabar dulu ya. Lanjut ke kuis keempat nanti, tapi kita dengar dulu kata sambutan dari Abang pembimbing. Mana? Pulang. Pembimbing. Udah, ketua seksi sekolah minggu, Kak Rini. Yuk, teman-teman pengurus, gini, kita sama-sama. Bang Freddy, Kak Lili, Kak Dorni, Kak Mega. Ayo, Bang. Bang. Bang Freddy. Kak Sondang. Ya, kami pengurus seksi sekolah minggu mengucapkan terima kasih atas dukungan orang tua, PMJ untuk terlaksana acara pesta sekolah minggu mulai dari hari Jumat kemarin pada saat partonggoan, itu juga seksi sekolah minggu yang melayani dan juga sampai pada hari ini. Tanpa dukungan orang tua, kami guru-guru sekolah minggu tidak merasa apa-apa, tidak ada apa-apanya. Tapi karena dukungan dari jemaat seluruhnya, maka puji Tuhan acara hari ini boleh berjalan dengan baik. PMJ memberi nilai 100, buat jemaat juga kami kasih 100. Jadi hari ini semua kita mendapat nilai yang terbaik 100. Terima kasih. Terima kasih buat pengurus sekolah minggu. Masih banyak ternyata hadiahnya. Masih fokus kah? Masih. Sekarang ke kelas batuta. Mana kelas batuta? Batuta. Oke, ada. Oke. Hari ini kan kita merayakan Pentakosta dan ulang tahun pesta sekolah minggu. Pertanyaan abang itu adalah, keberapa sih ulang tahunnya? Siapa duluan? Oh, ini siapa namanya, Nang? Sini maju, maju. Siapa? Siapa namanya? Haleli. Boru apa, Nang? Purba. Purba. Pertanyaannya tadi, keberapa sih ulang tahun pesta sekolah minggu hari ini? 57. Wih, benar. Hehehe. Tepuk tangan. Oke, sekarang ke kelas besar. Tadi diganti remaja jadi besar, nggak apa-apa dua kali. Oh, kecil aja deh. Kecil udah tadi, titah kelima. Iya. Sekarang besar lagi, fokus yang besar. Mana yang besar? Oke, kelas besar. Ah? Dua kali mereka, nggak apa-apa. Roh Kudus turun berbentuk apa? Oke, maju. Sebut namanya, sebut nama kelasnya, dan jawab pertanyaan abang tadi. Namanya Carol, kelas besar. Roh Kudus turun dalam berbentuk lidah api. Dapat hadiah. Sekarang ke orang tua dulu ya. Oke, fokus nasiam orang tua nami. Haganupan, adong kuis bani nasiam. Disimak ya. Tadi kan dalam ibadah pagi atau siang ada refleksi pesta sekolah minggu. Pertanyaannya, tentang apa refleksi sekolah minggu tadi? Oke, maju. Maju ham. Sebut nombani ham i kelas aha. Gimana, gimana? Niombahku i kelas Batuta, goranni Hanaya. Apa isi dari refleksi itu tadi tentang pohon apel dan seorang anak kecil gitu. Makasih. Oke, masih ada tiga lagi hadiah. Tapi sebelum itu, kita dengar dulu kata sambutan dari ketua panitia pesta hari ini. Kepada Kak Juniati, waktu kami persilahkan. Terima kasih, puji Tuhan, rangkaian acara pesta sekolah minggu mulai dari seminar, partonggoan, dan ibadah minggu ini boleh berjalan dengan baik dan lancar. Kami mengucapkan terima kasih kepada seluruh orang tua kami yang selalu mendukung kami sekolah minggu. Begitu juga dengan para opung yang selalu setia mendukung kami semua. Kami juga mengucapkan terima kasih untuk kakak-kakak GSM dan abang-abang GSM atas kerjasamanya, kekompakannya. Kiranya ke depannya kita akan bekerja bersama-sama lagi dan akan menjadi lebih baik lagi. Demikian dari saya, sekali lagi kami ucapkan terima kasih. Terima kasih kepada Ketua Panitia Kak Juniati. Ternyata masih ada tiga lagi loh hadiahnya. Sekarang kelas, tadi yang udah dua kali kelas besar ya. Oke, kelas kecil. Fokus. Mana kelas kecilnya? Tunjuk tangan semua. Oke. Pertanyaannya. Habis ini. Lihat ya, Kak, siapa ya? Kelas kecil. Buah Roh tertulis di dalam kitab apa? Sebut namanya, sebut kelasnya, jawab pertanyaan abang tadi. Namanya Queen. Namanya Ku. Nama Queen, kelas kecil. Efesus 5, Efesus 5 ayat Masih kelas kecil. Masih kelas kecil. Buah Roh tertulis di dalam Alkitab mana? Ayo, jangan diajarin kakaknya. Orang tua. Oke. Sebut namanya. Orang tua siapa? Kelas apa anaknya? Anaknya udah pemuda, namanya Kevin Siboro, namanya Sintua Dewi Garingging dari Galatia 5 ayat 22 sampai 23. Pilih salah satu. Oke. Ini masih orang tua. Ya. Kan i gerejanta on dong sekolah minggu, janah sonari kita rayakan pesta sekolah minggu. Sama bapak-bapak juga semua, orang tua lah. Mau bapa, mau inang, hasoman na maposo, semua bisa jawab ini. Pertanyaannya, ada berapa kelas di sekolah minggu di tempat ini? Siapa duluan? Siapa duluan tadi, Kak? Siapa? Siapa duluan tadi, Kak? Nggak ngelihat. Opung. Opung, maju ham. Iya, maju. Oh, ijon ma. Sebut ham kelas apa aja. Besar, remaja. Iya, betul. Tapi balita domma iganti jadi batuta. Iya. Hah? Apa? Oke. Sekarang untuk semua sekolah minggu aja. Ya. Pertanyaannya harus fokus. Tepuk malam dulu. Ya kan, masih ada. Masih ada loh. Tepuk pagi. Pagi. Malam. Oke, masih ada. Ya udah, nggak apa-apa. Satu lagi nih. Ini sepertinya iPhone 16. Tapi casingnya. Oke, pertanyaannya adalah, tadi kan ada delapan pertanyaan, sama ini sembilan. Pertanyaannya, siapa yang mengasih pertanyaan itu semua? Siapa? Siapa? Edward, Edward. Ayo, sebut namanya, sebut nama kelasnya, jawab pertanyaan abang tadi. Aduh, apa ya? Ayo. Namamu dulu, Bang. Nama Edward, kelas besar. Pertanyaannya apa tadi, Bang? Pertanyaannya, siapa yang mengasih pertanyaan yang sembilan tadi? Bang Odi. Iya. Nai ma lobei rangkaian acara bani panorang on, malas uhurta, niombahta adik-adik sekolah minggu marmalas ni uhur sonari, sonai homa orang tua nami, haganup pe homa pengurus dan guru sekolah minggu. Untuk adik-adik semua, kelas batuta, kecil, besar, dan remaja, turun ke bawah, ada makan siangnya. Oke. Tapi sebelum itu kita berdoa dulu. Ya. Makan siangnya di bawah dekat ruang sekolah minggu. Bisa nanti diikutin kakak-kakak sekolah minggu ya. Berdoa dulu kita di bawah Bunda. Enggak, menutup, menutup. Kak, Bunda aja menutup atau? Iya, menutup. Lang dong. Ya. Pengurus dan guru sekolah minggu yang di atas ini kita sama-sama berdoa. Katanya, na manutup bukan ini. Ayo Bang, ayo Kak. Ayo Kak Mary, Kak Mary, ayo. Ya, kita satu dalam doa. Cek. Noel maju. Ke kiri satu langkah, yang di tengah. Satu, dah. Ya, kami ke kiri satu langkah. Senyum. Lah, udah. Kelas kecil mau foto, ayo. Kelas kecil mau foto.